Aleksandru Çelbun asker akademiyası her yıl teklif etmää deyni eni studentleri Açık kapular günü geçirer. Bu gün geçer maasuz te o genç olannara deyni, angıları isteer bu üüretim kurumunda üürenmää. Oluşta Moldova devletin büük klasların üürenicileri pay aldılar. Elevii, cari vin și ne vizitează, să vadă cu ochii lor. Te o üürenicilär, angıları geldi, kendileri var nicä üüretim kurumnan tanışsınnar, klasları, imäk zalasını görsünnär. Gençlär görerlär, angı koşullarda studentlär yaşêêrlar. Anual în cadrul Academiei pentru a familiariza cetățenii Republicii Moldova cu condițiile de studiu și de trai în cadrul Academiei. Aleksandru Çelbun asker akademiyasını Dizgincä küüyün yaşayanı Nadejda Dimitroviç 3 yıl geeri başardı. Büün o hodulluklan kendi borcunu çevirer vatanına bekçi bölümündä. Военная академия воспитала во мне такие качества, как Asker akademiyası terbiä etti beni, yardım etti bana asker bölümündä ilerlemää. Развиться в военной сфере. Aleksandru Çelbun asker akademiyasının informatika hem asker baalantıları kafedrasında 80-ä yakın genç olan üürener. 25 proţenti onnarın arasından kızlar. Наша кафедра учит студентов информационных. Bizim kafedra üüreder IT tehnologiyaların temelinä görä, kompyuterleri, radioları, dronnarı kullanmaa. Компьютеры, радиостанции, конечно же, дроны. Oluşta 300-ä yakın genç olan pay aldılar. Onnar istedilär üüretim kurumun sıradakı gününnän tanışmaa. Onnarın arasında askerä hazırlanannar hem Gagauziyanın liţey başarannarı vardı. Благодаря управлению образования АТО Гагаузии, территориальному военному центру. Gagauziyanın üüretim bakannıın hem erli asker merkezin yardımınnan getirdik abiturientleri tanışmaa akademiyaylan. İsteeriz, ki olsun onnarda da kolaylık Moldovanın tek akademiyasında üürenmää. Görsünnär, nicä kursantlar yaşêêrlar, öndercilerin hem studentlerin ilişkilerini. Высшее военное учебное заведение, познакомиться с бытом курсантов, с руководством академии, с материальной базой, с стрелковым оружием. Я сегодня увидел Büün gördüm, nicä askercilär yaşêêrlar, ne soy koşullar onnara deyni yapılı, ne onnar iyerlär. Beendim akademiyayı, düşünerim gelmää akademiyaya üürenmää. Военной академии. Musaafirlerä hazırlanmış sergidä temsil ettilär milli armatanın silaflıını, Kalaşnikov makinalı tüfeeni, snayper tüfeeni, makinalı tüfekleri, Amerikanın asker maşinaların modellerini. Мне всё очень понравилось, их синхронность, как они подготовились. Herersi gözäl. Plana koydum akademiyaya gelmää üürenmää. Заранее подготовлено. Тут всё так красиво. Pek gözäl akademiya, bölä ileri bişey görmediydim. Всего нового, что раньше не видели. Oluşun süresindä kursantlar, askercilär gösterdilär, nicä güreşerlär, becermeklerini tehnikayı, silahları hem baalantı tedarlıklarını kullanmaa. Marina Topal, Elena Radkogla, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.